Akbar. Marawis, hari. Jangan tiga hari. Iya. Pegang itunya. Nah, gitu. Sana, sana. Sana, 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 sana. Stop, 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 berhenti. Ada apaan nih lu rame-rame gedumbrang-gedumbrang aja lu? Saya baik. Waduh, bang, rumah gendongan rumah balik pada nekot yang ngurusin. Maksudnya bang. Ini lu datang rame-rame bawa rombongan, ada maksud itu apa? Mari kita permisi. Oh, kalau mau datang kemari kudu permisi bang. Lah, bukan di sini aja bang, di mana-mana juga kudu begitu. Bang, orang tua ibarat keramat, jangan pernah disakitin hati. Nih ayah datang dari Kuningan dengan segala hormat. Tolong diterima dengan senang hati. Sebelumnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jatuh, jatuh. Enak kalau Yang begitu bang. katanya bener. Cuman begini bang, Gimana bang? Lu kagak salah beli daun lemari, cuman saya kagak ada daun kuncinya. Salah bang. Ini lu datang bawa rombongan kemari. Ada maksud tujuan apa ya? Lah, nggak nyambung. Hantunya nggak jauh. Gimana gimana, gua sedang dengerin gimana ini? Lah iya begitu Pegang, kan pegang ini, gua pegang bilang. palanya. Oh, jadi lu mau tahu gua datang kemari? Ini begini, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan nganterin perempuan yang ada di dalam, gak bakalan jauh-jauh Bang Jojo dari Kuningan datang kemari. Lah buset, bang, perempuan aja, kalau di Kuningan kagak ada bang. Tanya, tanya. Iya tanya. Pengantinnya siapa namanya? Tuh, pengantinnya siapa coba tanya. Siapa bang? Siapa? Siapa? Apa? Bisa sendiri bang. Lagi, lu mau lagi siapa lagi? Bisa. Di sini ada tiga bang. Waduh, bisa ada tiga. Iya. Siapa tadi itu tukang nasi uduk, tanya bisa juga. Namanya Lisa. Iya. Yang kedua, Yang kedua lu depan nih, pesta juga. Sini dek, nah, Bisa juga. dari bawah, dari atas gitu. Iya. Nah, ini. Yang tukang uduk kali bang. Yang ketiga bang, anak juragan lu. Waduh. Nah, gua mau tanya juragan namanya siapa? Iya. Kebalik. Kebalik ya. Kita yang nanya. Makanya. Bapaknya siapa? Ya makanya begitu. Bapak Udi. Oh, nggak salah. Pokoknya. Salah, salah. Salah, di dalam. Salah kita. Ya, betul tadi. Siapa? Aku lu aja mau kebajikan ke aku. Eh bang, bilangin tuh sama Bang Jojo. Iya bang. Lantaran perempuan jauh-jauh datang kemari. Lah emang di Kuningan kagak ada perempuan. Buset, Bang. Masalah perempuan di Kuningan bang, nenek-nenek pakai legging aja. Lah makanya. Bang, Iya. burung kenari terbang ke awan. Kalau di ke awan jangan suka ditangkap. Lu datang kemari lantaran perawan. Emang di kampungan lu nggak cakep. Iya. Balas aja Bang Jojo. Balas. Tambahin. Jadi begini, kalau kata Bang Jojo burung nuri jangan ditangkap, nanti burung nuri bisa mati. Di kampungan Bang Jojo di Kuningan bukan kagak ada yang cakep, cuman si Neng yang di dalam yang udah cakep di hati. Aduh. Ada yang. Enak nih. Ya, sudah semua. Tahun siap. Ayo. Nyari yang juga keder. Bang, Apa? Ikan belut mati ditusuk, kudu dipasak dalam kuali. Maksudnya? Ini gua punya palang pintu yang izin masuk sebelum lu penuhi persyaratan. Oh, jadi kalau mau masuk kampung sini Wah. ada persyaratannya. Kagak sembarangan. Kalau kata abang mau beli limo, Bang, jangan lupa sambal kecapnya. Kalau emang lu yang mau, sebutin apa persyaratannya. Pusing gua nalangin mulu. Bukan. MC gua keder. Jadi dia begini gua bingung. Kata gua kalau ini jangan suka kayak hijau, lipong dulu. Iya. Jelek Bapak satu, makanya kalau lahan tanah rumah. Eh, jangan diomong. Iya, bercanda. Ayo terus, gua udah males sih. Iya. Banyak ada. Bang, udah lu pindahin Tangerang ke lagi cari penantu. Maksudnya, Bang. Lu pasang kuping biar terakhir lu ada penduduk kuping jago satu persatu. Oh, jadi kudu nungguin jago lu satu persatu. Lah, mari lo. Ini. Jangan kata palang pintu, Iya. palang kereta dia yang bikin. Pantas kemarin kereta anjlok. Kalau emang lu maunya begitu, sampai mana nih orang Kuningan yang bakal nurutin? Bintang di langit 1001 gua hitungin. Berapa banyak lu punya jagoan di gua? Sama lu kan nyambung, torek. Mundur. Enggak, gua bakal mundur. Ayo gua dulu yang mundur. Mundur, mundur, jalannya mundur, naruh belati di tengah sawah. Ini air lebih baik mundur daripada pulang tanpa nyawa. Waduh. Sembarangan. Kita disuruh mundur. Iya. Pegang. Weh, enak aja. Bang, Sini tas lu, lu kayak Semar. Awas pegang. Ada duitnya 3,5 juta. Oh iya. Boleh kita nyari disuruh rumah. mundur kata dia. Iya. Bang, burung kutilang di pohon benal, buah kesemek si buah kundur. Gua pulang rasanya mau biar kata badan gua remak nggak bakalan gua mundur. Oh, apalagi gua. Iya, ada nelpon lagi, apa gua siap. Ini gua bilang begini, Bang, sama lu, Bang. Mau nyawa ceplakoyan, Gua lagi Ya. main. Asik. Lagi main. lewat hutan jati, Main. lantas ke rumah sakit. Terus Daripada dihajar, Ada. Jojo nggak kesampean. Lu pilih mati apa angkat kaki dari sini? Buset, gua pilih mati Udah, kabur. kaki dari Jawa Barat, Udah, boy, kabur, gua. Jauh-jauh gua angkat kaki. Terusin Gua lagi kecil. Laksana batu. Eh, dulu. Orang lagi mantun, nelpon lu. Bentar. Ini gara-gara lu juga. Urusan tanah dia nelpon gua ke palang pintu. Oh, jadi gua harus angkat kaki. Lah, Kalau baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi. Oh, jadi bubur. Biar gua kata mati kepalang tanah, setapak kaki gua nggak bakal mundur. Oh. Gua punya kuningan. Makanya ke telapak kaki, Bang. Makanya kakinya mau gede-gede banget. Dia yang berantem, dia yang nikah, gua yang berantem. Iya. Mana jaga lu? Saya jaga, jagoan. Jaga. Ayo gua, apa? Oh lu jagoannya? Waduh. Enggak dua, enggak tiga, aing ya. Kalau 2-3, 2-3 monyet. Jangan dipegangin, ada rokoknya. Ntar lu ambil lagi rokok. Berantem-berantem sama rokok hidup. Bang, Apa? jalan-jalan ke Pondok Gede, ikan mujair bakalan gua pancing. Maksudnya? Gua nggak takut badan lu gede. Nih, lubang hidung bakalan gua kencingin. Oh. Siapa lu punya nama? Matrondeng. Matrondeng, baju hitam, celana hitam. Maksudnya? Naruh kopi di atas teko. Artinya? Ini hari sama Suanda diundang berantem. Terus? Jadi saweran bang beli rokok. Ini, boleh. Udah tenang sama calo mah. Oh iya. Oh iya. Ini ngomong aja ada. Bang, Apa? dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati? Ini hari kita mau sepanjang cinta kita tunjukin siapa yang nginjek tai. Ayo. Salah PA. Bukan nginjek tai. Maksud lu main di kebon. Siapa yang bakal mati? Iya, maksudnya gitu. Mundur. Tetap gua bertahan. Waduh. Bos. Kita diundang berantem. Iya. Dibayar bayar beneran. Pukul. Itu. Gitu. Buset. Gua nggak berantem kalau belum ada yang nyawer, gua nggak bakal serius. Ada. Eh tenang aja juragan, gua lagi nukerin. Oh, dibuang. Enggak, sendalnya ketuker apa? Tenang aja juragan, gua dikit lagi mau ngeluarin yang merah-merahan. Oh duit cepean. Bukan. Habis. Orang men. Buset. Orang men. Nur, tetap gua bertahan. Ini lamanya jago lah, kelampusan juga. Nggak berantem lihat arah itu juragan gua lagi. Juragan dia gitu ilmu harta juga. Ayo, lawan. Ayo. Lawan, ayo. Lawan, ayo. Katanya gua diundang buat ngeliatin lu doang. Eh sobat, Ada apa? ngapain lu kemarin? Gua? Iya. Nganterin juragan gua. Oh, nganterin juragan lu? Iya. Oh duduk di persalinan. Buset. Emang juragan lu lagi hamil? Ya kayak orang-orang. Pelaminan, korek. Pelaminan torek iya. Eh, Pelaminan. Iya, pelaminan. Eh bang, Weh, jalan-jalan ke pasar Rebo, jangan lupa beli kado. Waduh. Yang begini dibilang jago, mendingan suruh pulang sama kebo. gua suruh gua dari tadi gua. Udah dua kali. Dua kali gua kamu kamu. Eh, siapa? Siapa? Siapa punya nama? Gua, Hah? si Ramdhani. Waduh. Eh, Ramdhani. Iya. Undur, undur kereta api. Ayo, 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 coba, ayo. Weh. Nih dipikirin kaki gua ribet. Oh, enak. Ayo, apa? Ayo. Undur, undur kereta api. Iya, terus? Lebih baik lu mundur daripada gua bikin kita mati. Oh, batunya mah semet-semet ya. Siapa mundur? Lo. Gua mundur. Eh bang, lu kenalin gua berguru tanggal 1 diganti harinya hari Sabtu. Ngomong depan si Ramdhani jangan gerata gerutu, ntar pala lu gua pendem di bawah pohon pisang batu. Wah. Sembarangan aja. Kata mah bikin salah. Siapa lu punya nama? Ini si Bonen. Si Bonen. Wah ya. Apa artinya Si Bonen? Bonen kalau malam bobonya sampai nenek. Buset, nggak jago ya. Tangan kiri pegang kita, Ya. tangan kanan pegang tikulan. Terus, nih kinari jangan banyak kita. Buktiin sama ke Oh. Ada bagiannya. Dulu. Dewek jangan diem aja. Lu kayak orang bilang gini, kayak lu. Tar dulu. Nah, Ini kalau yang nyawera sama gua berapa hari? Oh. Kalau nyawera sama lu belah sono. ke sana. Batasin, batasin. Lah, woi. Hati banyakan lu. Weh, gua punya kejutan. Apa? Ada setruk. Setruk apa? Indomaret. Weh. Berarti ini kembaliannya rokok. Ini kumpulin duit Iya. buat yang berwajib. Berwajib. Oh, anak yatim. Bukan. Janda muda-muda. Bukan. Habis siapa? Bini gua. Oh, aduh, oh. Oh, mau gua bini, gua bingung, gua punya bini. Jangan. Tolol, lu kecil aja. Mundur, Bang. Oh, tetap. Tetap bertahan. Oh, jelas. Lawan. Gua dulu. Tuh, juragan gua lagi ngeluarin. Bukan lu topeng monyet dumbrang-dumbrang aja. Ganti lagunya Ariel Noah bisa nggak lu? Ariel Noah. Iya, Ariel Noah. Pengantin kita siapa namanya? Bang Jojo. Bang Jojo. Bang Jojo, ini hari sanggup ngeliat darah. Orang Kuningan ada yang sanggup ngeliat darah. Sanggup semua, tapi nggak sanggup. Kira mah. Jago. Soalnya ini main kena BPJS. Mulut nah. Ntar gua bawa. Oh. Biru juragan lu. Biru. Tenang juragan gua. Oh, jangan khawatir. Tiba pulang mau dikasih. Dikasih duit. Dikasih duit. Pulang. Oh, dikira maling ayam sama gua. Ini main kafe itu bukan maling motor, Pak. Gua mau goprok aja niatnya. Kalau ngomong semaku, semaku. Enggak, itu lo maksudnya ngapa lo ngambil batu? Gua mau keprok sama gua. Buset, emang temen gua maling motor. Mau dikeprokin batu. Kalau ngomong di sini boku ambil nih. Ayo nih, Made Roy. Oh, mana timbalannya? Ayo Bang, hadapin Bang. Loh, ya ilah. Baju hitam, celana hitam belinya pasti di pasar malam. Betul. Lu jago berantem, gua juga jago berantem. Lawan lu dong mas sambil merem. Op. Lu boleh mengaku boleh berantem. Ya gua tanyakan nih musuh lu di mana lu? Ya kemana lu? Ini kawan Ibrahim, Bang. Bang, Bang, mana? Musuhnya di depan lo. Nggak bisa mulu. Eh Bang, celana lu hitam emang baju gue juga hitam. Iya. Eh gue pakai batu sih. Apa? Apa lu? Gua nggak tahu. Gimana ini batunya? Bingung gua juga. Baju lu hitam, celana gue juga hitam nih. Gue punya golok belinya di Keramat Jati. Iya. Lu jago berantem, gue lebih jago berantem. Iya. Hari ini kita buktiin nih siapa yang bakal mati. Bapaknya 300 kasihan. Lu kira temen gua. Bangun lu. Mbak Ica, kamu jawab ya. Aduh. Wah, bukannya apa, ntar jam 4 anaknya mau ulang tahun. Iya. Nanti lu mau ngomong-ngomong jagoan koang kalah lu. Ayo lawan. Ada Roy. Oh, gua lagi nih ribut. Ini yang mukanya kayak burung hantu nih lu lawan. Ya. Yang sih, yang percis. Oh, matang koma belum biar orang pada takut sama gua. Pada keturunan. Ustaz. Udah tenang aja. Kita kalau saweran kalau belum dapat 2 juta kita jangan berhenti. Iya. Emang kata lu. Percis sih, yang percis. Oh, mata gua mah belum biar orang pada takut sama gua. Pada keturunan. Ustaz. Udah tenang aja. Kita kalau saweran kalau belum dapat duit kita jangan berhenti. Iya. Emang kata lu dangdut pemilih. Mundur. Datang gua berhenti. Itu dari golongan gua. Dari sono golongan gua, ke sono golongan lu. Main aja, main comot-comot Tuh, aja. tuh. Abang siapa tuh? Atur nuhun. Abang siapa? Abang siapa ya? Emang lu gak kenal? Kalau bocah lagi mah ini. Oh iya. Oh, tetap bertahan. Tetap bertahan. Gua rusakin di masjid. Buset. Wah. Lu ngapain? Tuh, gua anak Kuningan. Kata dia begini tadi. Ngapain lu? Nggak ada air lagi. Kata si bapak, Apa? orang gocap, kata gua sama gua pegang. Orang gocap? Iya, ngadu. Ini dari juragan lo. Juragan gua. Katanya seorang gocap. Orang gocap. Juragan gua mah. Tolol kan udah. Ini kan dari juragan lo. Iya. Kita dibagi seorang gocap. Juragan gua belum, Man. Belum. Gua lu. Bayar lo. Tambahin juragan gua. Hei, hei. Itu cepet, itu tambah berapa lagi? Itu berapa? 20. Buset, duit mulu lah. Ini bayangan kita berenam, Pak ya. Ya. Udah, mundur kasih juragan gua. Oh, mantap. Berarti satu-satu. Ini gua tukerin gocapan dua. Ya. Lu tadi cepet, Iya. surang gocap. Surang gocap. Juragan lu surang gocap. Iya. Ini dari juragan gua, surang gocap. Berarti seri lagi. Seri belum ada yang menang. Iya. Kalau ada yang nambahin berarti menang. Menang. Seri. Simpen nih. Ipan, Awas. awas. Tadi gocapan gua taruh situ lagi. Oh, ada gua taruh gitu. Gua. Sudah. Lu mau ngapain? Udah kalah. Gara-gara sawer lu ngapain? Gimana? Abang. Apa orang sama orang Tuh, tuh, tuh. Siapa namanya siapa? Siapa yang namanya Atur Nuhun? Bang Soleh. Oh. Anu boga Kuningan. Bang Soleh. Amun di dia mah terkenalna warkop. Ucapin, ucapin. Atur Nuhun. Alhamdulillah. Wah, syukurillah. 20 lagi lah. Ya dapat kuningan lah. Ya bang. Gimana? Gua rasa-rasa emang udah Bang Jojo bersaudara rombongan udah nggak disapa bang. Mangga bukan saudara mangga, mangga atuh tolong dipertinggi. Nih, keluarga besar nih Ica, bangga bukan seorang bangga. Mantu yang begini yang diharap-harapin. Oh, jadi ini diharap-harapin. Betul bang. Gua ada pantun. Hah? Pisang batu, pisang lempengan, gado-gado si kacang tanah. Iya. Kalau perempuan satu banyak yang kepengen, insya Allah kalau jodoh nggak bakal kemana. Amin, amin, amin. Bang, halo. Hari besok hari Senin. Nah. Besoknya lagi hari Selasa. Nah. Nah, ini hari pengantin. Ntar malam baru berasa Bang Jojo. Jangan baru berasa. Iya. Ngapain? Ya iya, pakai disebut. Gua juga punya pantun. Eh bang, buah nanas, buah kedong dong. Buah pisang, buah labu. Sama bangkuang. Pantun. Kagak orang satu. Bang, ahlan wasalan gua ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyangkut. Op, maju depan, maju dah. Op, ya. Op, tahan, ya. Ini kalung bu. Ya, pengantinnya aja, pengantinnya aja. Ya, ya kalungin. Ya, tunduk, tahan dulu, tahan, tahan, lepas, tahan, tahan. Oke, taliin bawahnya. Oke, taliin sama ibu. Taliin, tahan, tahan. Oke, taliin sama bapak. Tahan, Bapak. Tangan. Ibu sama bapak aja. Ya, Ibu gandeng Ibu.